Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus os. Ib tsoom phooj ywg, lub caij no ces yog caij ntuj so lawm, sawv daws luaj luaj teb, ua liaj ua teb zom zaws, sawv daws mus hlawv teb no los ceev faj na. Tus me niam tsev no nws mus hlawv teb, nws tau kub hnyiab tuag rau pem hav teb lawm na. Lub caij no ces nws yog lub caij ntuj so, lub caij ntuj kub, me nplooj xyoob nplooj ntoos los qhuav qhuav kawg nkaus li ces yog tias leej twg mus hlawv teb no ces ceev faj na. Kuv twb zoo saib thiab os, tus niam tsev no nws tau kub hnyiab txaus ntshai kawg li na. Yog leej twg pom no ces pab share qhov no mus thiab os, pab share mus kom uas tib neeg pom coob coob es kom sawv daws ho mus ua noj ua haus no los ho paub ceev faj lub neej thiab, ho mus hlawv teb tej no los ho paub ceev faj es kom txhob raug teeb meem li tus niam tsev no na. Kuj txaus hlub tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Nej leej twg pom no ces pab nrhiav tsev neeg no hlub tsev neeg no thiab na. Nws mus hlawv teb ces xyov nws hlawv nws li cas ua ces cuag nkaus li daim teb no kub loj loj kawg nkaus li na. Ces ntxim tias qhov nws kub hnyiab ntawd es nws tau tag sim neej ntawd ces zoo nkaus li tias nws kub nyob rau pem hav ntoo thiab na, tej zaum nws kuj khiav thiab os tab sis ntshe hluav taws kub loj dhau lawm ces nws khiav tsis yeej na. Ces ib zaug no ces nws thiaj li tau kub hnyiab rau ntawm uas hav ntoo no na. Cov hav ntoo no ces ntsia ces kuj yog kub mus rau pem hav ntoo lawm, nws kuj kub hnyiab nws kuj tuag rau pem hav ntoo no lawm thiab. Ces xav tias tej zaum nws kuj khiav thiab os tab sis ntshe nws ho khiav tsis yeej nws thiaj li tau ntsib teeb meem li ntawm no lawm na. Pab tsev neeg tu siab tshaj plaws li na.